West Karbi Anglong District ahempi Hamren rongsopi along Paipai niphai 22 arni Union Minister of State Road Transport and Highway kelang chari abangphu Harsh Malhotra nangkepale. Bangso ahut Karbi Anglong arlo tovar pen danglok ason ason akesung aputhak chingki chethan padopon. Kedamtang Paipai niphai 22 arni Hamren rongsopi along kepadopon bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kachetongdun along EM, MAC lapen MLA atum chetongdun rinti. Mei along Union Minister of State Road Transport and Highway Harsh Malhotra aphan man kedo jambili athon lapen Karbi apoho pen archopon. Bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen Union Minister Malhotra aphan Karbi Anglong arat ajak dingklui pen akar-i Article 244A mate hemprek aputhak pinpur alo pajirdun. Lapen bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang pen kaningjepon atengke Hamren rongsopi jasemet town angkang abangke tovar krongpi atovar lapen rong atok ano abangke ningkan isi angbong tovar iksi chelengpon longpo. Lapen anparta Karbi Anglong arat ajak dingklui pen kehang Article 244A abang nangkepachunpiji aphan nangcherapdun nangji pura Union Minister Malhotra aphan CEM Ronghang pen choningripon. La tovar abang hadi dak la Hamren a-town an ke la ningkan hini, ke Phagun a ningkan isi angbong tangji bola. Ningkan isi angbong ke dak ke four lane po town abangke. Four lane di poson divider dopo, kam klem order apelo. Lapen ke dak ke street light dopo, la high max power light dopo, lapen atok ano tovar an tame poka rasta complete kuri lapla. Ningkan isi angbong kachelar thengpo. Lapen ke mone hala Government Higher Secondary School dam na, lang pen chenglok bus ke penap pen, penapdik pen nanglepo. Lapen nang examination center hall nangji pulo lahai ta neli mo pen neli kle order pilo ta prapjin pen klempo. Lapen tovar si major non Hamren atovar ke mo ke me-opo Howraghat pen Assam Mela jagan tame nangklembomlo, lata within 1 year angbong tangpo. Lapen ke ho Rajagaon pen Baithalangso, Tika lapen Khanduli atovar ta non klembomlo, la tame ningkan isi angbong tangpo, lasi isi kachelar ke West Karbi Anglong ke dopon atum matha nangnelo. Lapen ke dak doctor anta. तो आपका मदद चाहिए, हम लोग का जो major issue autonomous state के बारे में जो हम लोग का एक एकदम के जो वादा पीछे किया है, धोनी और राजनाथ सिंह दोनों लीडर जो वादा देके गया है कि इम्प्लीमेंटेशन क्या आर्टिकल 244A, जो आप थोड़ा मदद चाहिए। Halapu Union Minister of State Road Transport and Highway Harsh Malhotra pen mei along kaningjepon, methang ahavar methang alongri kachepachingthurponji aphan abangke ko-an ma nangkerapdun nangji lapen la-an abangke Union Sorkar pen akerap nangpibompo. Seta bangso along non kedo Karbi Anglong Autonomous Council along kechari atum ahin pen keklem kedam chepadukpon nangjilang lapen bor-ipon chet nangji pusi mei along Union Minister Malhotra pen ningjepon. Industry के साथ साथ अभी सीएम साहब बता रहे थे आप, जिसकी माइनिंग में, जिसको क्या बताया आपने? क्वार्ट्ज का। अब क्वार्ट्ज यहाँ पर अवेलेबल है, लेकिन उसके लिए बहुत ज्यादा काम करने की जरूरत है। क्वार्ट्ज तो यहाँ पर माउंटेन्स में, रॉक्स में, सॉयल में अवेलेबल है, उसको क्वार्ट्ज बनाने की जरूरत है। यहाँ पर संपदा है, लेकिन उस संपदा को तैयार करके मार्केटेबल बनाने की जरूरत है। सीनियर लीडर्स यहाँ बैठे हैं, वो इसकी चिंता करेंगे, लेकिन मेरे को स्कूल के अंदर एजुकेशन के बारे में समझ में आया कि टीचर्स यहाँ पर जो एग्जाम देने के बाद यहाँ पर आता है, वो टीचर ज्यादा देर यहाँ नहीं रुकता है, या तो रिजाइन देके चला जाता है या ज्वाइन ही नहीं करता है। जब टीचर्स के लिए कंड्यूसिव एनवायरनमेंट यहाँ पर नहीं होगा, तो हम बच्चों को क्या एजुकेशन दे पाएंगे? Hamren pen Daniel Enghi lapen Rongbong Terang, Karbi Anglong Now.